أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Giyangkaya imanto a kapamagosay tano na pantag dn aya ko olaola odi na giyangkoto a kaploklok, sabap sa kagiya imanto na miyatalingoma so kiyandod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala ko pakatatayan akn a ama akn, si Haji Abdul Malik Guro. Sabap roo na skami a magariari na di kami a di mamangni ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a loks ami a pakatatayaan ami, kiyawapat iyan na isa ko April 4, 2014, na imanto na miyakalabid na aya 10 ragon, miyaka-16 ragon. Ya Allah, na baloy angka so kobor iyan rawda min riyadil jannah. Na aya pamagosayin tano sii na so kapiya o adn a loks ta ka kagiya pkhasokat ta a giyangkoto a balas a poon ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pamagosayin tano sii a giyangkaya okit-okit a kaplokloks. وقال تعالى في كتابه الكريم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بر الوالدين أكبر فريضة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال الصلاة لوقتها وبر الوالدين والجهاد في سبيل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار نظر إلى أبويه برحمة إلا كان له بكل نظرة حجة مبرورة. فقالوا: يا رسول الله، وإن نظر في كل يوم 100 نظرة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، الله أكبر وأطيب. Ino manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na bgan tano aya sa mapontok a osayan, go tano bo mamagonota sa doa, tanto a mala i kipantag manari manga pagari ko igira riyaw tata so loks ta. Oriyan a giyangkoto a kiyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa tiyangkd iyan a da dn a pngaronganan sa ginawa a pngintohanan a inonta bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Na initondog iyan on, pndapat iyan man, aya initondog iyan on sa giyangkoto a kapngintohan tano na birrul walidain. Giyangkoto a kapagadati tano sa mapiya ko manga loks tano. Na sa Suratul Isra, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tanto ron a miya-enumerated sangkoto a verse 23 taman sangkoto a 24, na so Allah subhanahu wa ta'ala na piyagosay niyan on antonaa i ptharoon a birrul walidain. And then na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ikirampay o isa kiran sa miyaloks, odi na siran dn i miyaloks. Fala taqul lahuma uff. Na pananggilai niyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba niyo siran matpd sa titay, giyoto i basa tano ron sa Ranaw. Maana o ba tano bo makagiraw, ina, uff, odi na kasiniyasan ta so ina ko lay ta, ama ko lay ta sa tarkd dn a tharo. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanharhuma, wala tanharhuma. Di pagiyog o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pn a aya kiyarampayan ko manga loks tano na di siran pmakaneg, na aya dn a kinanglan na giyangkaya lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano masogo ko pamana. O ba makatanog so lagam tano san ko lagam o manga ama tano, san ko lagam o manga ina tano. Wa qul lahuma qawlan karima. Na aya kon a di tano di kapakimbitiyarai ko miyaloks a ama tano ago miyaloks a ina tano na ino na so piyamakaranoranon a katharo. Di ta di pananadman so kapiya ta i katharo, audio, sii ko di ta di kapakimbibitiyarai ko manga ginawai ta, na pakalbin taw na giyangkoto a kapiya ta i lagam igira aya di ta di imbitiyarai na so ama ko lay ta ago so ina ko lay ta. Wakhfid lahuma janahad dhulli minar rahmah. Ay pananadman tano so olaola o manga ama tano, olaola o manga ina tano, isa ko maito tano, na anda i kaloks iran na imbadala tano kiran. Ka kagiya so manga pndapat ingka man a so manga ina tano na aya dn a miyabaloy, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mamara, mawasa siran sangkoto a kapritanay iran rktano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga ama tano, ay da a maranti a alongan. So manga ama tano na inaona da mabagr a oran, sosonongan iran dn ka di ran di kanggilobaa ko kaoyagan, ka an tano makapaginetaw a manga moriran a taw sa kapipiya ginawa. Giyoto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pn a pd a imbadala tano ko manga loks tano na apiya pn a domiyalong siran, miyada siran sa giyangkaya doniya, ay pangdgn tano so manga ginawa iran na ingginawai tano. Pangdgn tano so manga bangsa iran, apiya pn a kiyadalongan so ama tano, ina tano. Pangdgn tano so manga bangsa iran. Pakalakn pn tano kiran a inaw. Apiya pn a miyada si ama na inaw, skami na miyakadakdakl kami man a kiyababadan on. Datar ami imanto a magariyari, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na skami dn aya magariyari na pakalangkap ami rkano a langon a lolot i ama ko lay na inaw na skami na kkdga tano ka bnar ko miyada angkoto a ama ami na Khapakay a mibadal ami a giyangkoto a olaola niyan ko katotonganay sii ko kalalangkap o tonganay niyan sa giyangkaya pangampong a Ranaw. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sakn a pkndg iyo, giyangkoto a miyaona a Vice Mayor sii sa Maki, giyangkoto a babay ami a si Auditor Aida Abdul Malik Dimauko, giyangkoto a si Molvi Abdul Fatah Abdul Malik, si Ustadz Abu Ayman Abdul Malik, ago si giyangkoto a ari ami a si Abdul Malik. Na pakiibarat na so di ami rkano makikilala na pakikdga kano rkami ka inaw na apiya kiyadalongan angkoto a ama ami. Na insha Allah na piniyatan ami a miyakadakl kami, na miyakadakl a di ami rkano di pamana ka sirbisyo a langon a lolotiyan a giyanatan iyan sii sa giyangkaya doniya. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkaya kaploklokes na giyangkoto a ayat sa ika-24 sii sa Suratul Isra, na giyangkoto a kaposan iyan. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kokoman man aya kaya bbukan doa. Na giyangkaya so Allah subhanahu wa ta'ala i mitharo, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira." Na tiyapsir iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a igira ko na di tano di ndoa, na o di maneg o Allah subhanahu wa ta'ala so ingaran o ama tano, ingaran o ina tano, na di pmakinegn o Allah subhanahu wa ta'ala so manga doa tano. Giyoto i, insha Allah na amay na pdoa tano, makapantag sa giyangkaya lokes ami a mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala na malo niron aya tano di ka, so man so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inipangndao niyan so doa sa mbala a lokes na di tano aya di ikakasokasoin ko manga doa tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano mambo di kakasokasoin ko manga doa tano a kapngiraw tano a ya Allah, rilai kami ngka. Na go rilai ngka so mbala a lokes ami. Aya pn a mapiya na btoon tano dn so ngaran o ama tano, btoon tano so ingaran o ina tano, sii sa giyangkoto a di tano di kindoan sa ya Allah na kapdiin ka siran, sa datar o kinikapdiin iran rkami isa ko manga ito kami. Allahumma ighfir li dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Memorize tano aya. Na so datar ami a piyangagaganatan, manga bangsa ami a pkadg sii sa giyangkaya ini-record tano a wasiyat pantag ko kaploklokes na memorize niyo a giyangkaya doa sa mbala a lokes. Ka oman tano ndoa na ptontoln tano ron aya. Khapakay pn a di tano di kakasokasoin. Allahumma ighfir li. Ya Allah, na rilai ako ngka. Wa liwalidayya. Na go so mbala a lokes akn. Maana a si ina ago si ama. Warhamhuma, kapdiin ka siran, kama rabbayani saghira. Datar o kinikapdiin iran isa ko maito, manga ito kami. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa Suratul An'am, na pndapating a maana aya pn a liyokan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya birrul walidain, na so manga lalangan iyan, madakl a inisapar iyan oto a di tano pnggalbkn ogaid na isasangian on oto a giyangkoto a birrul walidaini ihsana. Miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul An'am. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul, "Ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa la taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun." Sii sa Suratul An'am, ayat 151 na, giya na palaya dn aya lalangan. O ba ko niyo panakoton, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. O ba niyo bonoa so manga ikaogat iyo ka pantag oto sa kagiya kalk iyo sa ba kano da manggasto niyo ron ka sakn man i pkakan rkano ago pkakan kiran angkoto i pmbabawata iyo ago skano pn na sakn pn i di rkano di nggasto. O ba kano paggt, o ba niyo bonoa a ginawa niyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na manoto ka manga lalangan, na aya bo a misasangi sangkoto a lalangan na di kano pnakoto, di niyo mbonoa a ginawa niyo, di niyo mbonoa so manga wata iyo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na misasangi on a giyangkoto a birrul walidayni ihsana. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'na, a giyangkaya birrul walidayni ihsana, kapiyapiyai ko loks, na sadn opama sa makaliliyo sa giyangkoto a olaola, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kapiyapiyai ko loks na haram. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i ibarat na kailangan na masowa tano a giyangkoto a di taliyan iyan, di tano siran na psiniyasan, na ba tano siran na pakadkhatharo, o ba makatanog so katharo tano, igira di tano siran di mbitiyarai, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na piyakaranoranon, na ago imbadal tano kiran angkoto a olaola iran i sa ko manga ito tano, na aya mala, na giyangkoto a kapakiptotonganaya tano ko langon a bangnsa niyan, bangnsa iran, na ago giyangkoto a di tano siran plpasn ko manga doa tano ka kagiya di pmakinegn o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a manga doa tano amay ko di ron maneg o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a miyangababatiya tano a hadith, na miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so a tig iyan so birrul walidain na akbaru faridah. Paralo anan a mala a giyangkanan a kanga, ibarat na kapiya angkai kaploklokes. Miyatharo pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mal. Antonaa i makalalabi a pagamal, na giyangkoto a as-salatu li waqtiha. Paganay ron na angkoto a di tano di kapanambayang sii ko mapapanto a wakto niyan. Wa birrul walidain. Kaoto i ikadowa na so kapagadati sa mapiya ko mbala a lokes tano. Wal jihadu fi sabilillah, nago so kanjihad sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn a miyailay tano a mapiya a pkalangkap tano na kagiya giya na magaan tano na i manay haji. Mainta ko Allah, makataros tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. O di tano pman pkataros, na giyangkaya tontoln akn rkano, miyabatiya tano kagiya hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min waladi barrin." Sadn sa, opama na wata a mapiya i adat sii ko mbala a lokes iyan, opama na ipkhapdi iyan a giyangkoto a lokes iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, illa kana lahu bi kulli nazratin hajjatun mabrurah. Giyangkoto a kapagilaya ngka ko mbala a lokes ka, igira miyalokes siran sa mapiya a kailay, di ngka siran di kokonokonoon, di ngka siran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di sosowasowatan ko bo kapanganngkanan. Na giya bo angkoto a katatntngin ka ko ina ka, katatntngin ka ko ama ka sa makaisa a katntng a kapdi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. na illa kana lahu bi kulli nadratin hajjatun mabrurah. Na aya imbalas roo o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a isa bo ka tenteng a gagaw sa ama, a gagaw sa ina, na aya balas iyan na pamana, hajjatun mabrurah, hajj al-mabrur. Pamana, tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala a kapnay hajj. Allahumma amin. Inaw manga bangsa ko a miyamakaneg saya na, o di tano pakadiyo na, no mic na, inaw na, belingan tano so ina ko lay tano, ama ko lay tano, ka an tano mambagian so balas a tiyarima a kapnay haji. Allahumma amin. Miyatharo o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqalu, "Ya Rasulallah, wa in nadara fi kulli yawmin mi'atu nadratin." Opama, tig o manga sahaba, "Ya Rasulallah, na ilayin akn si ina, ilayin akn si ama, sii ko mababa sa alongan sa miyaka-100 akn mailay." Opama na giyoto i khakowa ko a balas a tiyarima a nay haji. Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am." Allahu Akbar. Wa atyab. Masha Allah. Allahumma amin. Tig o Nabi, oway. Maka-100 ka mailay so ina ka ago so ama ka sa kailay a gagaw. Kailay, manga oripn o Allah, a kapanalinggagaw ko ama ago so ina. Apiya pn maka-100 a tig o Nabi ngka mailay, na miyaka-100 ka makanay ka mabrura. Inaw. Tano a kiyamagari-ari na andamanaya na miyada so ama tano. Miyada so ina tano a kasokatan tano sa hajj mabrur. Di tano aya di pangandaw ko manga wata tano, hay manga wata ami. Skano pman i sokat sangkaya balas a hajj mabrur. Pagilaya kami niyo sa kailay a kapdi ka kano di makapnay haji a tiyarima. Sa pphamakin'g sii a adn a loks iyan. Ilaya niyo sa kailay a kapdi so manga ina iyo, manga ama iyo. Ka aya dn a imbalas o Allah subhanahu wa ta'ala ko kapagilaya niyo kiran. Na giyangkoto pman a hajj mabrur, giyangkaya hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pakaoriyan akn sii, na adn a miyailay o manga ulama a miyanggolawla sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka kagiya piyagayonayonan aya sahih a hadith, muttafaqun alaih a hadith, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi biqawli la ilaha illallah dakhalal jannah." Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn sa taw a aya moripori a matharo iyan so la ilaha illallah dakhalal jannah. Sadn sa aya moripori a matharo iyan na so la ilaha illallah. Sii ko kapakapmblag o niyawa niyan ago so badan iyan na pakasold ko sorga, ya Allah, na so ama akn na kiyatharodan akn. Tatantngan ako niyan a somisinga. Kapapakasabot ako ron sa la ilaha illallah. Ya Allah, baliyan ka so kobor iyan a rawdah min riyadil jannah. Kagiya so ina ami, ina ami, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na da miraot a sakit i pangndon. Ya Rabbal Alamin, siran dn a dowa kataw. Baliya ka so manga kobor iran a rawda min riyadil jannah. Giya miyailay o manga ulama iyo a katatagoi sa ibarat na giyangkaya panagontaman tano a andamanaya i aya kabaling tano sa baya na misabot tano so la ilaha illallah. Na aya katitotito niyan na isa dn aki sa marata i adat sa kaplokloks na di niyan kisabot so la ilaha illallah. Langon a pakailay sii sa giyangkaya wasiyat tano na da pn aki ibarat na opama on sii si ina iyo, si ama iyo na ina on na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkaya miyapamanothol tano a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala sa okit-okit a kaplokloks na balingan tano so manga ina tano, manga ama tano, na aya tano rkiran na ibarat na golaola angkaya miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapanothol a adn a sakataw a sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di tano sii dn aloy so ngaran iyan ka kagiya da pagayonayon iyan angkoto a ngaran. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na miyanggolawla ini ka madakl a miyakapanothol on. A miyanggolawla giyangkoto a sakataw a mangoda. Sakataw a kangodaan a sahaba. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii ko di niyan di kasakarat, na di niyan na khabato, di niyan na khabals so la ilaha illallah. Minirampay oto a khabar ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a songi niyo so ina iyan. Na kagiya makaoma so ina iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iyan a, antonaa bs i olaola angkoto a wata aka? Adn a wata aka? Tig iyan a oway. Na tig o Nabi, antonaa bs i olaola i wata aka? Na tig iyan a, ya Rasulullah, na sii dn anan miyakala ko kapphagagama niyan. Tanto anan a mala i skl ko kapagagama na go tanto pn a mala i gagaw sa kapaginaina ka. Sii a tig iyan ko da niyan pn kapakapangaroma. Ay na di dn a tomaama ko panganakan, o di ako ron daan makakan. Aya bo a mapipikir iyan na antonaa on i masokat iyan a pararakn a ina iyan, ya Rasulullah. Ogaid a tig iyan, ya Rasulullah, so dn so kiyapakapangaroma niyan, kiyalipatan iyan a giyangkoto a atas tagogan iyan rakn, mapiya o mailay ako niyan na mapiya a di. Ina o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina o, apiya ki miyakapamangaroma tano na di tano kalipatan so manga loks tano. Kna ba giyangkaya olaola tano, aya bo a kabalingi tano ko manga loks tano na igira miyagngta. Aya tano kapnimbl sa grocery na igira miyagngta so manga loks tano. Antonaa on ari bali niyan i di ran katawan ka di siran di sakaratal maut. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya miyatharo o Nabi, hay sakataw a babay, ba ka kapdi a pakitotong akn angkanan a wata aka ka di niyan khabato so la ilaha illallah ka qaida sa dn sa marata i kaploklokes na di niyan khabato so la ilaha illallah. Giyoto manga oripn o Allah. Insha Allah. Ogopi ako niyo mamangani a giyangkoto a ama ami a miyatalingoma so kiyandodi iyan ko Allah. Allahumma ighfir li dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kapdiin ka so ama ami a si Haji Abdul Malik. Datar o kipkhapdi niyan rkami isa ko manga ito kami. Ya Allah, giya i kiyapangaolama ami. Ka kna ba aya ipgiza iyan na antonaa i manggogolawla ami sa iskowilaan. Ka tanto a mala i panabnar sa kiyapangaolama ami a magariari. Ya Allah, giyangkaya di ami di kanggalbk ko agama ngka. Na kagiya miyatharo ka sa Suratu Yasin a ipsompat ka ko amal o loks so amal o manga wata iyan. Giyangkaya di ami di kandawat. Giyangkaya di ami di kapamangandaw ko manga madrasa mi. Giyangkaya pphakalang rkami sa Qur'an. Kadnan ami na bgan ka ko ama ami a makolay ami. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, baloya ka so kobor iran ago si ina ko lay. Ya Rabbal Alamin, rawda min riyadil jannah. Giyangkoto a ina a manga pagari akn a si Haja Siti Asia. Baloya ka pn so kobor iyan a rawda min riyadil jannah. Ya Allah, so minimbabalaya iran. Ya Rabbal Alamin, na baloya ka pn so manga kobor iran a rawda min riyadil jannah. Giyangkaya manga apo iran, baloya ka pn mambo a manga ulama, ya Rabbal Alamin. Pakatotoona kami ngka ko rawda min riyadil jannah. Ya Allah, timotimoa kami ngka ko Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala khairil khalqihi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.